Nonhlanhla. I Nanhlanhla Bonisile Mazibuko do swear that I will truly and honestly demean myself in the practice of an attorney according to the best of my knowledge and ability, so help me God. Nomthandazo. Oh, okay, siyabonga. Yesinyalo sekusho ukuthini ke nyalo naku namhla sikubona la sibe admitwa la sekusho ukuthini nje usichazele nje kabantu use university kodwa usuka nini so uze ufika la upractice kuphi ama articles akho. Ngipractice kaDlamini kunini associated nyalo lokuse admitwa la ngoba na usasave ama article usuku sesengicandidate 10 na ucandidate 10 awudikela enkantolo lenkulu uya kaMantshi Magistrate Court of Swaziland onke uye e-industrial court kuyomela abantu but e-high court uze ute khona kuba ne-examination lo ibhalako after 6 months usesengicandidate 10 usina uyibhala kuba examination practical examination uyiphase there are 4 courses now uyiphasa bese uya kuma oral examination now uphasa leyo ke so uyapetitiona upetitionela bang admitted at 10 of the High Court of Swaziland yokulese kwendeka ke namuhla if they don't object now complain ako konke kwelo society nama rules enkantolo sebaphethe ya admitwa naso admithiwe kusho kona kokusisoto khona kuvela enkantolo lenkulu yakangwane lekungiyona le High Court of Swaziland. Okay, siyabonga. Kodwa e-university uqetha nini? Ngicethe 2010 ngagraduate ngangena 2003 ngacala diploma ngagraduate ngithi LLB yami 2006 to 2010 ngase ngigraduate ngacala kuseve ama article 2013 June ngicale 2012 June ngicale 2012 June ngaba nenhlanhla 2013 ngibhala ngavele ngaphasa nje ngibhale kanye ngaphasa ngingena ama oral examinations ngaphasa competition admit. Ingabe ngathini labanye bakaMazibungu ngoba bekho la sebantu abanalithuba lekukubona? Ngiyajabula bakaMazibungu sempa benami ngespirit laba bakhona khona umthandazo yabo bengasibo angicabangi singaphumelele wonke lo msebenzi ngiyabonga nabhuti wami Bheki usukhonile kuba kunye nami ngiyena physically aqhubeke into konke Nkosi yami bengiyiceleb yakaMazibungu bekumabuka sekungimi la ngane Nkosi yami ngiyabonga. Siyabonga sisi.